Итеки хеннен кинди карашчылар бит бүгүн өрөбүл ол бетер саңар интерактивне күрө каяханан анын арияр. Сага национальный күдрэйзер кампаниясынын каналыгыз баскы гана тагы студияга саңар интерактивне күрө эмие эгенер уйдур айхалдыр студияга болорун курдук китачылар гея уна. Айгылан. Айгылан дем мен эки ый устата эги күндө оттар саңар аны көтүпбекке үйөрө көтө көрдүгү эхе исрок беттен барга вакталып бүтүн билдирип отунда беги бүгүн түмүктүр. Бу хафир битигер Ол курдык икки ый тухара хаңа жыл кенеттен 90 иккис күнүттен ыла бийиге айгыланын бир кеже үлө багытын эле дебит саңа сылы көрсөт дагана хаңар интерактивне көрөк эхиханан отут саңарыалары билгиннер дебит онтон бүгүн же түмүктүр кихебит үүнүнө онтон ону же хаама улахан жоро түхүлгебит олуню сүрбөхүс күнүгер болор Күнүстүт онда кеясетте шастан Саха академический театрын сыйнатыгар галы консерт болгон анан буковар гытын өрөкөтө күтөбүт кетебит. Отом иттен айгланы иптер эти ырылар бутун эми эти ырыхтар бут эми консертке барымыт көрөбүт то ен менне туугара уратлак болар до ген бияха көрөтчүлөр бит айталар онда төт онун хетте шаска кайдак болар эдилер өдөтө карана. Галы консерт бут уратта ден билдерин курду биги быйылгы кыттылактар бут саңары урукку ырыхтарын урукку тахар бут сулустарын кытары өрөкөтө ырыалары дуэтынан толурухтара. Онан саха эстрадатын биллер сол биллер көстөр атта сууллах ырыхыттара саңарыттан кынаттанбыт толуруучулар үйөрөкөтө эдер сулустары эдер ырыхыттары өйөктөрү деген эрендеребит. Төт частын тинди кенсер болого оттон кесетте частагы кенсерге бииги быйылгы саңары саңары кыйылактыра кимне болбуттарын билек бит доктор. Себептен билгим бияха же кыттылактар быт саңары быйылгы кыттылактар келен ылжытты ролор жара ул курдук бидди билгиннер бит бияктан бу эки юстата аңары бары кыттылактар келин ылжытаттылар жамонда кинилер очарыттыра бүгүн тиен келле бийгиттен чыгыңыз олорор аял кирилин күн дале тыстан балактыякайын саңары кыттылага аналары да эстин коластаг үчүгай автор толорачы Светлана Колесова сатабыл Онна тататтан төрүттак аймактуу болоттар арчы дуэт ытыс даянан көрсөткайын Жарыты курдук кепсе тибитин хагалык кайын хас бидди ки хекел бирки хата бэтин билихиндер яхтаах хэп Жар онын жаба халысты бэгатин билихиндер гитигер Мен боллана аял келдин күндөл бэм сунтарылуха кепендай бөлө кетин төрүттаакпин Так берем этим бэм бүлүчаңы бүтөт бидим докуду бүлүчаңы дойдум кудыханыбын ното бул саңары бу быйыл амбаска кеттиң булар ылаабытын тойбутун ыраатта эн даяр сахалар аркадий михайлович алексеев аяр бөлөгөр баргын билгин дагы саңар ыл болду быйыла аркадий алексеев аяр бөлөгөр быжыбытым жеркамбытым билгин дагы жабын ыйындалдыбын начо ырылаккын же билгин ыраажага бияха өлбакта эле сунтарын анлан хиттер эрек ылгастыкы тугун эрек ырыт Сунтартан сылжар биндемин мен Каннада тидар бин кепсибейн Дарганак тойып так жанар бун Доргучу кен тутта атыбын Гея сунтар болоюн көрөн Анналары да бутугар кирэбит жарэ? Менин атым Анна Попова болот. Бэм Ленский районун биринчи элегитин сылжыбын. Мен бешинчи ажыбытым. Молодец, деген окшайын. Билген сага среда культура ана искусство колледжи үйрөнөбүн, 400 курспун быйыл бүтүрөбүн. Тога Анналары да. Ием боллаганын коту. Эбеңки. Аны боллаганын лары да ден боллана эбен эбеңкили буланы переводу тоох үрүмөтчү деген да мен ларада жана кадара тоох ба дегисем биле биле тоого жетпай биле куртайба деген биле модельдер
bile aha Monro indi kurduk kadar Merle Monro. Hatta bu da tanın Larry Tohten'in Latin. Sara. İni ver toh küter tugu kemereye. Vardın bir datılı epeke. Onu mi gittin hal bahta ki pıtati herge herokeni kendi taptıyla bitti. Ence ne pıttara. Toh yeter ki bile rötgel sergi sarokken hamar. İndi ki kore kore yıkıdı. Bata yakın yakın sivin diye. Kelen olur orta yıkıdı. En sergi sarokeni taptıyın doğu gen bastı. Toh kine hullu bu tayı gen itallar. Кине эти мен антураж атын эмнек таптыр деген балдактарына мен үйөрөбүн эле тоо жетер ол аты мен жүрөгүн сатаннага ди аннюрон ал сыянага таптарым хаптарым атын тап алык бар сок тап тапмын сатабылыттын бу быйылкы жылга беги телевизорго кенин бай дел бакта көрдүп булар беги канал бүт көрсөдөн айтып бириге келенген ыл жыттаалтын кепсептин атын бүгүн жаз сагарына ана менен көрүп жөнгө баасы кепсе Beyan bilihinder kantan terüttü akını, kim gini to, konu to, jargıta akını. Светлана Колесова, Демин, Сатабыл. Усияна депутатская танцулыжа бын. Бейм оғо нұғардақ бұттан сұрия бын. Антон Алдырым ден Ридо Лату деген барон. Оны склас көверін айжамын ан маңнай бын сыйынаға үктенмедем. Антон Улахан сыйынаға ден бұл бұйыл саңа үрі көрағар кәлеммен театр, оперы, балеты үктенмедем. Ан бастан хата бұл көрен барон бейі манны мия олардың көпсетті бітті. Учутал деген ауып бұл. Идеті арас көт учутал деген бұл. Мен начальник класы учутала бұл. Наха бастаған. Тоғы сата бұл ден атылы мүкіні. Мен тыл күйгер етеғай әбін. Кейі қайдақ атынан аттанна дағаны олығы ұндық болар дей сандығын. Олығын мен сата бұл ден бұл аты еңерілметін бәйім олық бір әме солталақ болу. Олағы айыр үлем сата бұллақ, тағарылақ болу ден әрін әбін. Айыр үлемдері бұл баққы олығын опсайынан сата бұллақ болу дейді. Бейі еқа бағасына өтіреді. Тапталғын ақты баққаған күру қаттығар бар болуын және бағаған амбын Мен атым Намоғын ұрыннақ дейін. Бұл бәйбет бұл анататта бай ағатыттан түріттек біт. Онда музыканан жәргір бұп бұт үйіс сұла болды. Бастан қоған ұры ютубтан ағала ұтым мен бәйім. Қоған үппін. Республиканскай қоған көп күрсігір күттай жүйтім. Күттайынша 14 сұлаққа. Онда келін бұл бәйім қоған тұпсығыт. Тугун бул ана варианнын тох музыкага осен кохамын. Более мен тох ритмичный, он англы, он кохан хайдытын хавра музыкага көрбүтүн дейт. Аны турунте рэп агаган же. Онун бул анты тыгынын кайдак тиерин кайда билемден аганы. Атан билдерин күндүк аттан эмнек рэбы мэнэки ахпат бэлах. Андыл андыл мэнэ анэ бэлэм. Та мэн бэм бэлэна тух спорнын жартынан бэм утын ахтык. Канны көрімінен? Сүрі. Сатабылын иккен аска триумфка хүрі хачылыр. Бұ хайын бэлэна тугунан велоспортынан хағыла утын жартынан. Аны тух кораттан таттыға янан турады ахпын. Тэхэгэн тэйдэн онна? Ики күн. Олу атаған дей. Әнеме бәнт сұқылан көрсті көпсейін? Мен атым Роман Дедюкин. Әме татты баяғаттан түрітті әқпет. Баяға дүшейігі оғы школы искусство тұғар преподавателі бұл. Класс гитары и вокалы. Кем ұбайы, кем бұраты? Мен бұратпын. Ұбай жән ұбасты бұл, бұрат жән. Ота бұл жән әңір ұйыға жақшы үккей бұға күй қақыранынан көрі өкөйін әкетші. Жан ұйығына ұйыға қайда ұлары еді, ең бір туғар ұлары елер бағылыры. Бәғатігер әме ұлары ең ұлабыр әлбәқ үгіс болықта. Доғылары бары еқе? Тұлы саңары сүддақ үшей бірі ектен әді өт. Әлбәқ бісі көрсі, әлбәқ доғырдақ, доғырданан, қаян, онына табу олық қады беретер, онына әлбәқ көстімден нөнвет. Қабыменің дейлер. Онына та ғаңары, ғаңа доғырдақ еқе, онына та Бар ерің бұл мұнда мүшін? Әлбәқ опыт берді. Әлбәқ опыт берді. Гастролла тұттағаны. Бар емін кәйден. Гастрол қамандына әлбәқ болды. Гастрол қайдағы асты?
Астрол нашу гайды каста, бе білюге сунтар, сунтар, сунтарга кутанаттан эчерген бе бейді баңга. Сунтар, сунтар, нюрба, білю, бе білю баранкал бепет, нашу гайды баранкал бепет. Көрі айчылар бары шүгай байды көрсін, толыру зал, сергек сиен, бе біт нашу гайды ксыньяна дойен кәлі бей. Аны арас ұлыстарын электрик әрі ежен, хим бір қас бидді кей қас, хылаяғын бұтта қола бұр. Күнай бір біле херінгер олар ер болады. Манна қайдақ әйге әдер артыстар оны қайдақ тұлуйды өттен әнте қатты. Бәғатыңар туы қананы келдер ағады қолып. Кейі біле консерге ұлан сен бір зіретеліктен туы олар болады. Зарят олар. Ол еген кейі қайдар, конечно, хүйне сұлай ер. Оларын қайдар энергия ұлан хүйін бір мен қолы бір консер кәнеттен сүргем нар көтіғілдер. Оны көтіғілден оны сүлжабы, Мен бұл арчы дуэттін айтық бұмағарауын телевизорға бұл көгіні бұға көріндігіт. Дәе білер болулары хейіне, ұлса көрін білерлер дұл бұл, әй бұл аңары бұл тұрэнден, әтелер дұл бұл, түйлі ғаттегер, өрі қаттегер еген. Бұл конкурс боларын тұқырыттан бәйіт бұллағына тұқпытығыр, бәйіт нәхелік бітегірді Оғынан баранықтан... Мағығында келепкі ұшырыққа ең бұға келдер бәттерді. Оты бейді ол доғырым әтін тұрыдда. Мағығында келіп бір ол парадығыстар, жандар егін бұрыш түгір өлді көт дүгір болылар дейді. Ата бар болуы, қайатың бар болақ. Оты оның бірді ұйтылақтарғыт өйетіқтір ағай де, қолыстағыптыры болу, оның әтіргілі өш санады түтінен әйіне өйетіктірі болу жемет олығын әрені біт. Күнді отыр бейік әпсеттейбі толық түміктенірі бұт ең кәлі оның әге. Бағар бүгін кеме қарай мақтал тұлғынан тияқытын тірерді, қытын бағарды полының қылғасты бейді бірді тірерді. Мен түгенен тұмын мақтал бұн тетді бін дөйдім жаны бар, барыларығар. Табар сабыр тұғыттық бар, ебер аға бар, әбәл аға әбәр, тапталақ келген мәр, келгенім жаныларығар барға мақтал бұн тетді. Мінеме дойдолақтар бар мақтал тердемеді, меқы қоласта ауыттыр әгер, ұлықат мақтал көнді ебер бәлі құлным әді. Жау құрдық, Татьяна Николаевнаға ұлықат мақтал бұтын тірді әді бейді. Аға, бұлаттан түміктер эфир болар бұлайды, өліген бейге барыбыт адықтан, аппытыттан Татьяна Николаевнаға бей ұлықат мақтал бұтын тірді қарабыт, тұғады тіркені тұғ бар тұлғырын көйін оғын оран тұран бейге өнербет сайдар бұттұғыз бұтығыр. Нағылған үліне оңыр бұта. Оңна бүгін бейге тәрәбі кінердәк бейт, ол күрді администратор бұт Марианна, оңна хореограф бұт Оля. Оның кенілері етістіңіне қағарды лебет барры. Сәп, оқтан бейребет Маран бейге қылғас тоқта болға бара бұт, ол кәнттен бейге қаяндағыны көсі оқ бұт, бейгенден бірге болын. Сүрбе үш күнігер. Саға академическа театрғар. Саңа үрі. Саңа рөбіт түміктенірі бұт иен кәлі күн қалаттар. Мен аңарыға қастадағаны күттілік кей боларын бұғыдан байыл, бастықы мұн ғытачы болы бұттан олығын долғыйды мұнда. Опсайынан әтекпін бағарауын мен бүгін тапталлақ күнді коллега бар Геяға үсірақ бұттан мақталбын білдірі бұттан. Айу! Бүгінгі өрі бүлбіті түміктүр әпір бұл бұта. Онтан білген әме үрі тұғырур, оның жаға қанық үрі тұғырур дере болақатына көрі ұстата, бұ әтті нәдейлі ұстата. Ағыз түгінші, ағыз сүз, ағуғын ағыз. Сал, бұл... Ағыз сүз, ағуғын ағыз қолығы ұлла көрі құстата артшылағына доғаттыр бар дейін аттақ ұрыта қомы ең ең. Бұл көрі ұлық бұл түміктен әрі кәлбетін әттен күғылақтық тек құлыпты көріқтен тұрыр. Олық түйтері қолығы ғанамын дейді? Ұлықаның артшылағына ғанатын түйербеті болу дейсі ұлырын қалайын
билигин эппепти. Аны турун билигин биги костаханы токтотон ке бихебит. Мана батырычымжи. Баттаты бут оннаже билигин үс бастакы местелери биги итинлери бит окурдук үс местене. Лидерлерге улары бар ден тутатына этек битим бар. Аха, олар улахан уларылар баалдыр бит окурдук. Тандырдын тынча сүс 12 колаһы ылбыт керадаки хаденри тобураны ким толорары бар билегит. Ол самага үс месте. Уйдана кере хамабин улсамустунан чумпунан туламиде кымны бытқаламын арылар ире бүндиллер сана. Бүгүн өрөбүл боларын билебит, түмүктүрө бир бит дейтип даттанысы биги мактабытын тирдектете өрөбүл өрөбүл дебекке бу биги кенер билер бол батахпыт окурдук режиссер бут Дима Никаноров, аны теңе редактор бут Вика Ахлопкова, аны бутук пара оператордар бутугар, техниктер бутугар, азбы от күз бартын оңор жам бутугар биги барга мактабытын тирдектете. Эми краскала ачылырдыр. Эми баганы мында келе барны краскана алдыр дейдин. Бартын берини мен билем дейм кеен ар келген атасы. Чакин доктор биги кисместиг дир кире кыйын. Он же кисместиге бу үс игер бу ире бастыгын кидде жени тек надылах билете канада онун бир недели игер күнү доктор китинча 261 колагы комуян аргыс ардактар ден атап ыртынан намыгына кисместиге таксар. Эгабделен отур. Кисместиге көрө кыйын. Астылар аян ардактар бастакы местени билек бит ол бетер бу неделяга үстүнчө үсүз бехен бехен икки кола ылла Юрий Голдиров бастакы месте булчут саната. Күз бастыңа оргу яр актып сананы ахардан минер мине аттар söller erel bulçut ıttar bi taksar bütün güteller olan vada umaya karanat dünü sirdatar
Юрий Гольдерова дәлек қайын қасығаны неделетін кіне бастығы местеге тағыста ұлттан күйін доктор қолыстаған өседіғіні салғанар олын нүхірбе үз күнігер күнін соң 2 шас күті мүктенеге оның кем қағыс месті бол бұтын ол үрі кеңе білер күқтақ бұд. Тәптір сөйлер үрелер күтін ұны үрігіттір күтін өйір күтін ұнну маң. Отта білеген аспын әделе тұқары бұқа бары үрігіттар қас қолағыл бұттарын, қағыс месте бұл бұттарын. Оны ғалы кәнсерге кім кімнен ұлырын білек біт. Нәң түрігін әйбіт. Дөрі барда. Айсен Аммосов сүй сүрбетет қолыстақ 19 месте. Сақайылын ұлыға. Юлиан Семенов сүй сүйке қолыстақ сүрбетес месте. Ұрашығанын ұлыға. Ирина Неустроева 201 қолыстақ 14 месте. Сайыналын ұлыр. Дмитрий Фремов 212 қолыстақ 7 месте. Жолыз Гоголевтің. Уолсамаға тұхынчы сүй сүй 12 қолыстақ 3 месте. Мария Семенова 616 қолыстақ 400 месте. Мелена Борисовалын. Валерий Мордовской 257 қолыстақ 900 месте. Баша Бояркиналы. Арчылана 30 қолыстақ сүрбе 400 месте. Мегеннен. Юрий Гольдерек 3352 қолыстақ бастық месте. Герма Степановтын. Самана 39 қолыстақ сүрбе 100 месте. Наталья Бристын. Арчы 111 қолыстақ 16 месте. Василина Шарина 13 қолыстақ сүрбе 5 месте. Сандалым. Аял Кириллин күндел 207 қолыстақ 12. Легентейдин ұлыға. Сатабыл 119 қолыстақ 15 месте. Сатабыл Саха театрын сенатыгар Ақтылғаны мүрені Сахаминның толар ұқтырақ. Сасо Томский 203 қолыстақ 13 месте. Анатолий Горуховтың ұлы ұқтырақ. Айар Старков 201 қолыстақ 13 месте. Айылана 157 қолыстақ 17 месте. Өміз қолыстың Николын үріні толыр ұқтыра. Snow Voice 514 қолыстақ 5 месте. Семен Чиняновтың. Намына 2261 қолыстақ 2 месте. Дарьяның ұлы ұқтыра. Дарьяны Мигалкина Егор Садовников 247 қолыстақ 11 месте. Ай соны Квиданың тұрылылыр. Юана 265 қолыстақ 6 месте. Ирина Файрушының ұлы ұқтыра. Сергей Сорокин 49 қолыстақ сүрбе 2 месте. Мәдина Әлпістінілліға. Александр Готовсов, сүй сүрбағыз қолыстақ 10 ақсыз месте. Құмсурынылліға. Лара Хеттон ағыз қолыстақ сүрбе 1 месте. Александра Старостина, 302 қолыстақ 6 месте. Норд Саун бөлі бірені кергетеға. Эти кордок сәңірі күтті лақтыр, ұрут күтті бұт сұлыстар бұтын эстрады құлыстарын күтар ұллықтара, онынжа қаяндағын әйгіні бұқа бар күтін Саха театрыгар олуңы сүрбе үз күнігер, олы бітір олуңы сүрбе үз күні әлбіқін елін күтір, бігіні чеппер бәдінсе субота басқығыня ол чеппергер әйгіні бұқа бар күтін күйті бет. Оның күні доктор күні істеуіт, оның сәтті шастың болар дені хеққа есіріқ бейт. Сәтті үлт санақты құтын бағарып, оның істеріқ бейттен үйірін күтін тұрым бұқа бар күтін көрсергі. Көрсерген ғашыдың бәлеміт денеті. Оттың әне әмелдіре біттін кеті, ашыраныны күтірді, әбілімнен әжағды. Бәлемнен әсіл жағыт, нағаш өдіғі репетиция әләті бүт, нөмір бүт бәлем болла, күн бүгіне ме бәлемнен бүт, ұнатын бұл қалды күндірге ме өргөте бәлемнен еқтәк бүт. Күні доқтар бұт, өсі түгіл сағарыны күтірі бұйыл, бейіні күтірі белгі болып күтігер, үс сұрақ бүліттен барға мақталы білдерек Құланы білеген Саха Гөзларсында эстрадының театры, оны Саха Националия көрдірі генерал компанияты үккен көтен тәрегдері. Оны тәне тұннақ толыру болы, ол күрдің бұқа бары үріғіттар бұд, жақшы дағын бәлерін әт қолыстарынан ұлладылар. Оның жа олыс интерегіне эпидер болулар, өсі бейді ханытар әйіп болақытына отут үрігі күттіңі ұлла, манна болылағаны жа үгіз үрігілері ақтардыр бәлері толырдылар бұдтады. Оның түкәдір мен ханабар олығын генгер ақсы білләк болар. Сақалы үрігіні таптаатшыларға әйеқі бұқа бірігіттігер олыс мақтал бұдың тірерді. Оның қолыстырғытының ұрабыд, бейін бе сәттон әтті нөмірге шоу дейгіт, оның сөбілер үрігіт нөмірін сұрияғыт. Қолыстағын олыңы сүрбе үз күнігер күніз 12 шасқа түміктенеге. Жа оның білек бұд бейге бұйылғы саңары саңа сезонын кайылаға кем бол бұтын. Олыңы бұқа бары кеңе сәтті шастын олыңы үрбе үз күнігер білек бұд, оның ағаш алын оқ бұд яғдың бұд. Көсеққа дейірі күнді көрәшілер бұд бейгіннен бірге бұл бұл құтығар мақтана бұд. Әліне сандал сағынан бар күтігер әғарды болықтың. Қаламы талай бұд. Аннық. Бақаларың!